Kɛ ɣöö ɣän jɔwdɛ bä ciɛ yɛn jɔwdɛ cä mac ɛ go̱o̱r. Min ci jɔwdɛ jakä thɔɔdɛ jɛ ɣän cä kɛt ni ŋuan. Ta̱a̱ kɛ nyin cani di bä kɛ mi cɔal i̱ cabinet. Cɔal i̱ ŋu? Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Cikɛ ben yɛ wä cäŋ pan cä lo̱c diök mëë cä jiäk ɛ gat tuc cä diök i̱ jaŋ yiëk i̱ thir kɔam di̱t gat ben cä liak. Cakɛ. Cä jiɛɛn. Ya na wä jiäk ni nyin ŋuan cä ruac kɛ kɛ wä kɛ jiɛc lat bä bä pal bɔrä. Run bä bä jiɛɛn kɛ thaa waat bä lo̱cni kä Itaŋ. Ba kä Itaŋ mɛ dan bä pan cä lo̱c kä Itaŋ. Ɣän ta̱a̱ kɛ diet jiɛn bä ŋuan. Aleluya. Kɛ ta̱a̱ di̱i̱n bä kɛn ni di̱i̱n mi bä naak kä US. Diet mi bä naak kä US mi cɔal i̱ Nyawal. Ɛ jɛn man rɛk dɔ̱k mi ti kä US bä. Ɛ jɛn diet mɔ, ɣän bɛ ta̱a̱ cuŋ ɛmɛ dee diet ben ni tämɛ dee thuk kɛn i̱. Thilɛ diet mi dee cak wi̱cdä ɛ jɛn ɛ diet. Ɛ tämɛ bi diet mi cɔal i̱ ruɔ̱n mi gɔaa, ruɔ̱n mi gɔaa bä kɛn mi te bäth mi gɔaa yɛ wä kɛ rɔ. Ciɛ bäth mi jɛn ɛ jɛn. Gɔaa ɛ yɔɔ mi ruacɛ yɔɔ ruacɛ nɛ. Kɛ thok liŋ li̱n ma tekɛ yɛmɛ. Ɛ ɣöö wä kuay ɛ thok liŋ li̱n. Ɛ ɣöö thok nal ji̱ ɛ thok jalami. Ɛ ɣöö nɛy ti cuŋ nhiam kɔ ɛ thok nuɔɔrä. Ɛ jɛ rɛw diɛ kä bok Matthew nɛy ti buɔy lo̱c kiɛn ɛ wa cakä puɔth. Kɛ ɣöö bikɛ Kuoth dhielini. Nɛy ti buɔy lo̱c kiɛn kɛ Kuoth cakä puɔth kɛ ɣöö bikɛ Kuoth dhielini. Nyaŋä jɛ. Ruɔ̱n mi gɔaa, wä ruɔ̱n thuk bä ber cuŋ kuay käp ta̱a̱ ti banɛ. Ya ber tɔrɔ gamɛ. Ey, puɔ̱ny diɛ bäkɛ bi yɛn. A jɛn, a jɛn, a jɛn. Ruɔ̱n mi gɔaa, wä ruɔ̱n thuk bä ber cuŋ kuay käp ta̱a̱ ti banɛ. Raan a bɛl ji̱n ko̱r ɛ Kuoth ɛn te thi̱n kä ji̱ kɔŋ te thi̱n kä mɛn mi ben mi leny buɔ̱m ni ji̱ diaal. Gua̱a̱r in di lo̱c bɛ tɛk kɛ ciöt Jesus. Bɛ tɛk kɛ ciöt Jesus. Dee ni kɛɛl kɛ Gattu. Dee ni kɛɛl kɛ Nyacibɔk. Ji̱ bi luäŋ mal kɛ ciöt Jesus. Dee ni kɛɛl luɔk Kuɔth mɛ. Luɔk Kuɔth mɛ te bä nɛy ɛmɛ ri bɛ kɛ a wä nhial kɛ ciöt Jesus. Ɛ luɔcdu kuɔt kɛ kɔ. Ɛ luɔcdu kuɔt kɛ kɔ. Ɛ buɔ̱mdu, ɛ gɔɔydu, ɛ ko̱ru, ɛ nhökdu, ɛ maldu, ɛ puɔ̱nydu, ɛ lutdu, ɛ guɔ̱rdu kɛnɛ gɔɔydu bee. Kɛ ciöt Yecu Kuäär. Amen.